Abakunzi b'ibiganiro byacu, ngaha anye tuvuye muri magasin kuri zoning y'Iframerie. Aha ni muri parking yaho. Ego, ngira subire muhira aho mba. Ndabereke inzira tuja gufata, ndabereke amabarabara yo muri Framerie no muri Colfontaine ukuntu ameze. Ego, mugendane natwe muje kuharaba ukuntu hameze. Ubu unye tugira twinjire mu kanya gatoyi mw'ibarabara. Ubu unye turacari muri parking, ariko mu kanya gatoyi tugira tuyisohoke. Ego, mufatane urugendo natwe, muje muraraba ukuntu hameze. Umunsi hari akazuba, tugira twigine akazuba kuko tukabona gake, twari tugakumbuye. Tuvuye muri hiver, tugiye kwinjira mu gihe ca printemps. Ku kwezi kwa gatatu ni kwahera, mu mpera zako tuzinjira tuzohindura amasaha. Twahora turi inyuma ku isaha y'i Burundi, ariko ubu tugiye kuja ku isaha imwe. Rero tuzosimba isaha. Ubu unye nka saa 9 y'ijoro izoca icika saa 10 y'ijoro. Ubu unye tugira twinjire mw'ibarabara rigenda Colfontaine. Aha anye tugeze ni mw'ibarabara riva muri Framerie. Tugeze kuri stop, dutegerezwa guhagarara, dukurikiza amategeko y'ibarabara. Umuntu ntagenda uko yishakiye. Ahanditse stop ni mpaka utegerezwa guhagarara, kuko hari kamera ahantu hose. Urenze ku mategeko baguca amande. Aha turenganye Basic Fit, ni ahantu bakorera siporo, hari salle de sport. Ugomba kwinonora imitsi uca ugira abonnement ukaza ngaho nyene. Ntibantumye kubagirira publicité, ariko babonegweho. Yego, murabona amazu y'i Buraya ukuntu yubatse, usanga afatanye nka yose. Ni make usanga umuntu afise urupangu rwiwe rudafatanye n'urw'umubanyi wiwe, ni hake cane. Hama hari amazu menshi y'ama étages. Ego, ni gake usanga inzu itagira étage, ni zike ahubwo novuga nti nta n'izibaho, kuko kiretse ko nyinshi usanga ivyumba biri muri étage. Ngaha anye dushitse kuri ishure ryitwa Centre Scolaire Saint Michel rya maternelle na primaire. Ego, ngaha anye tugeze ni ahantu hamanuka. Iyo ndahageze iminsi yose hanyibutsa ibarabara ryo mu Buhonga rigenda mw'Ijenda, nca numva nkumbuye mu Buhonga ndiko ndaduga iwacu. Aha rero murahabona haramanuka, turiko turamanuka, mu kanya duce tuduga. Asha, wobeshera mu Buhonga kabisa. Murabona ukuntu ihimereye, hari n'akabarabara gatonyi. Ego, muhuriyeho n'iyindi biragoye kuhaca. Ni ukuri ino muri rusangi amabarabara ni meza, yose afise ikaburimbi, nta barabara ritarimwo ikaburimbi. Ahatari ikaburimbi usanga hari pavé, usanga amabarabara ari meza, kiretse ko nk'iri duciyemwo harimwo utunogo dusanzwe, atari ibinogo binini binini. Ego, ubu rero twinjiye muri Colfontaine, komine bita Colfontaine iri muri Mons, province ya Hainaut. Ego, iyi komine niyo tugiyemwo. Urumva ko mvuye muri magasin, nibera muri Colfontaine. Ego, iri n'irindi shure dushikiriye rya primaire. Ego, iri shure ryitwa Ecole Achille Dieu. Irya A ni Achille, baryitiriye umuntu yitwa Achille, Achille Dieu. Ego, turabandanya urugendo rwacu, mu kanya gatoyi nzobashitse ku muhana. Reka ndabasezere kugira ngo ndonke akanya ko gukura mu modoka utwo nsumye. Ego, nje gutegura nteke kuko nta kadogo nasize muhira kugira ngo ashobore gutegura ibyo dufungura. Murakoze cyane, mugire umunsi mwiza mwese, naho ubutaha.